Te u talitali atu heni ki he pule ngoue, ki he faifekau Mōsese Siale, kae pehē ki he tokoni faifekau, kia ʻEletā Haofangavai, kae pehē foki ki heʻena ongo hoa ʻofaʻanga, kia ʻAna Siale pea mo Liona Vai, pea mo hona fale. Tau pasipasi mai. Talitali atu heni siʻi fanga faʻē mo siʻi fanga tamai kotoa pē, kia Mele Palelei, kia Losa Vai, kae pehē siʻi Mesiesi ki he lalahi, pea pehē foki kiate kitautolu kotoa pē ko e ngaahi ʻaʻahi he efiafi ko eni. ʻOku ʻi ai ʻetau ʻaʻahi he efiafi ko eni. ʻOku tau ʻi heni ai pea mo Selu Sione pea mo Tupou Siale. Tau pasipasi mai. ʻOku mau talitali lelei kimoutolu he huafa mālohi mo e huafa ikuna ʻo Sīsū Kalaisi. Haleluia. Ko e tonu ʻunu atu ki he konga ua ʻetau polokalama, pea ʻoku ou toʻo mai e kiʻi fakalotolahi maʻa kitautolu. Toʻo ia mei he tohi ʻa Ngāue vahe 16 veesi 14. Ko e fuofua siasi eni naʻe fokotuʻu ʻi Filipai. Pea ʻoku tāpuakiʻi ʻeku loto ko e tohi ʻa Filipai ʻoku mavahevahe e meʻa menisipi. Ka ko e Ngāue vahe 16 ko e fuofua tuʻu ia ʻa e siasi ʻi Filipai, fuofua tuʻu ia ʻe he fefine ko Litea. Pea ko Litea ko ia ko e fefine ko eni ʻene talamai naʻe tangaki ʻene loto heʻene fanongo ʻi he malanga mai ʻa Paula. ʻI he foʻi momeniti pē ko ia, hangē ha tangaki ha fonualoto. ʻOku pehē pē ʻetau foaki he efiafi ko eni. Ko ʻetau foaki, ko ʻetau foaki ʻi he tui, ʻetau foaki ʻi he ʻofa. Kuo ʻosi tātātaha ʻe Sīsū Kalaisi ʻi hono taʻataʻa ia ko e fakatonuhia kiate koe, pea mo e huhuʻi ia kiate koe, mo e fakalelei kiate koe. ʻO kitautolu e kāinga tui, ke tau ʻunu mai heni, ʻo tau fakahā ia ʻi heʻetau foaki ʻoku tau fai. Pea kimuʻa pea tānaki ʻetau meʻaʻofa, ʻoku ou ʻoatu taha eni hoko haʻane birthday ʻi he uike kuo ʻosi. Haʻane ʻaho fāʻeleʻi he uike kuo ʻosi. Pea ne hoko atu e ngaahi uike atu, ʻikai. Elena, ʻio, ne stop boy. Elena? ʻIo, Elena. ʻUnu mai kimuʻa, Elena. Haleluia. ʻOku taha ʻoku ne ʻiloʻi e taʻu ʻa Elena. ʻA Elena Fua. ʻE, Liona? Taʻu 4. Elena, are you 4 years old today? Yes, hallelujah. Kātaki tau hiva mai hiva birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Helena. Happy birthday to you. Ko e lelei mo e ʻaloʻofa ʻe muimui ʻiate koe ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko e lelei mo e ʻaloʻofa ʻe muimui ʻiate koe ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea te ke nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo taʻengata, pea te ke mei he tēpile ko te teu maʻau. Ko e lelei mo e ʻaloʻofa ʻe muimui ʻiate koe ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻApā Tamai, ko e Tamai fakafehoanaki ʻEiki, mau kole atu ʻAfiona ʻEiki, hoʻo ʻofa ʻEiki, ke ne fakahoko ai ʻEiki e taʻu ʻEiki, kaunanga ko eni ʻEiki, ko hono hokosia ʻene taʻu 4 ʻEiki. Ko e hiva ia Saame 23 naʻa mau hiva ʻEiki, ʻEiki, ko e ʻaloʻofa mo e lelei ʻa e ʻOtua ʻEiki, ʻe tau pili heʻene moʻui ʻEiki. Mau kole ʻAfiona ʻEiki, hoʻo tāpuaki ʻEiki, ongo mātuʻa ʻEiki, ke na lelei ʻaki kita kaunanga ko eni ʻEiki. Ko e kaunanga ia ʻEiki, te ne fai ha ngāue fakaofo ki he ʻAfiona ʻEiki. Ke hoko ʻi he tokotaha ʻEiki, ne talaki mo fakamoʻoni e kosipeli ʻa e ʻAfiona ʻEiki. He huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole atu heni e kau hiva ke hivaʻi mai ʻetau foʻi hiva pea tānaki mai ʻetau meʻaʻofa. Haleluia. Foaki ki he ʻEiki pea ke fiefia. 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 efiafi, ko e Tamai Fakaʻofena ʻEiki, ʻoku mau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni ʻEiki, ʻoku mau tūtuuʻi he ʻAfiona ʻEiki, ʻo lau ho folofola ʻEiki, te siʻi mo ʻahiʻahiʻi heʻemau tui ʻEiki, heʻemau foaki ʻEiki. Pea talamai ʻe he tohi Malakai ʻEiki, te fakaava mai ʻa e ngaahi matapā hēvani ʻEiki, pea huhua mai ʻEiki ho tāpuaki ʻEiki. Ko e efiafi ko eni ʻEiki, ʻoku mau tūtuuʻi, ʻoku mau tui, hangē ko e fefine ko eni ko Litea, ʻemau foaki ki he ʻAfiona ʻEiki, ʻoku mau tui ko ho pekia ʻi Kalevale ʻEiki, ʻoku mau maʻu e moʻui taʻengata. Kolōlia mo e lāngilangi, fakateuange tokotaha pē ʻAfiona, he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEiki, ko ʻemau lotu kia koe, ke ke ʻafio mai ki ho kakai, ke ke ui mai mo fakamoʻui. He ko koe, ko e hala, ko e moʻoni, ko e moʻui, ko e ala mai ʻEiki, ʻaki hoʻo meesi. ʻEiki, ko ʻemau lotu kia koe, ke ke ʻafio mai ki ho kakai, ke ke ui mai mo fakamoʻui. He ko koe, ko e hala, ko e moʻoni, ko e moʻui, ko e ala mai ʻEiki, ʻaki hoʻo meesi. Ko e fakaakeake pē. Ko e fakaakeake pē. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ē. Ko e fakaakeake pē. ʻOku mau punou ʻo taki atu ki ho fofonga, ki ho nima ʻofa ke aʻu mai ki he fonua. Hoko mai ho Laumālie ki homau puleʻanga, ʻo fakamoʻui ʻa e Tonga kotoa. Ko e fakaakeake pē. Ko e fakaakeake pē. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ē. Ko e fakaakeake pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAmanaki ke tau fou atu ʻi heʻetau tauhi ki he ʻOtua, Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Talamai ʻe he Saame kiate kitautolu, naʻa mau tangi ʻemau manatu ki Saione. Haleluia. Naʻa mau tautau ʻi he ngaahi haʻa pē, ʻemau manatu ki Saione. Pehē ʻe he kakai ia, ʻe anga fēfē ʻemau hiva ki he hiva ʻo Saione, he fonua ʻi muli. Kāinga lotu, ʻoku ke ʻi Saione he ʻaho ko eni. ʻE ʻaho te ke tokoto ʻi falemahaki, ke fakaʻamu mai ke ke ʻi Saione. Ke ke hiva, ke ke toe hiva fēfē, ʻoku ke tokoto ʻi falemahaki. Ke ke toe lele fēfē, naʻa ʻai atu e lele, ka ʻikai ke ke fie lele koe Saione ʻOtua. Ke ke toe pasi fēfē? Ke ʻilo e fonualoto, ʻikai toe fai ha pasi ia mei ai. ʻIkai toe fai ha fakalāngilangi e ʻOtua mei ai. Ko e taimi pē eni ʻoku kei maʻu e mānava e moʻui, ʻoku kei maʻu e mānava e moʻui. Ko hai koe pea mo au, ke ta fakamāhuahuʻi e ʻOtua ko ia? Talamai taimi naʻe aʻu ʻa ʻIsileli ki he faingataʻa, pea ko ʻenau tangi. Nau aʻu ʻo taki fakapōpulaʻi ki Pāpilone pea nau pehē, manatu ki Saione. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ta ʻi he Saione. ʻAmusia koe pea mo au ke ta manatu, ta lolotonga ʻi he Saione ʻo e ʻOtua. Ke fē kātaki ke tokotaha kotoa pē ʻo lava ki ʻolunga. Tā kiʻi foʻi hiva fiefia ʻe taha. Tau hiva fiefia pē Saione ʻo e ʻOtua. ʻIkai ha taha tatau ko Sīsū, ʻikai ha taha tatau ko ia, ʻikai ha taha tatau ko Sīsū, ʻikai tatau ko ia. ʻIkai ha taha tatau ko Sīsū, ʻikai ha taha tatau ko ia, ʻikai ha taha tatau ko Sīsū, ʻikai tatau ko ia. ʻIkai ha toe taha, ʻikai ha toe taha, ʻe tatau mo koe, ʻe tatau mo koe, ʻe tatau mo koe, ʻe tatau mo koe. Sīsū, ʻikai ha toe taha, ʻikai ha toe taha, ʻe tatau mo koe, ʻe tatau mo koe, ʻe tatau mo koe, ʻe tatau mo koe. ʻIkai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, ʻikai ha taha tatau mo koe, Sīsū. ʻIkai ha taha. There's no one else like you. There's no one else like you. There's no one else like you, Jesus. There's no one else like you. There's no one else like you. There's no one else like you, Jesus. Tamai, mau fakafetaʻi, fakamālō kiate koe. Ko e ʻū feilaulau ʻa ho kakai ʻo Saione, ʻOtua. ʻIo, mau fiefia he ʻikai ke mau tangi, ʻOtua, hangē ko e tangi tōmui ʻa e kakai ʻIsileli. Ka mau tangi he taimi totonu ʻo Saione. ʻIo, ke mau ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻI ai e taimi te mau fakaʻamu mai mei falemahaki, mo e tapa kehekehe ʻo māmani ʻa Saione. Ka ko eni e taimi ke mau manatuʻi ai ke mau ʻoatu e fakafetaʻi fakamālō. ʻOku mau ke langilangiʻia pea pehē ʻe taau mo koe. Tāpuekina Tamai ʻEiki e toʻo e folofola, ʻOtua. Pehē kiate kitautolu kotoa pē ʻi Saione, ʻOtua. Langilangiʻia tokotaha pē ʻAfiona ʻia Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kae mai mo e kiʻi himi ko ē. Fakamālō, fakamālō. Ke toʻo mei ai e taitolo ʻetau malanga, ko e ʻosi eni ʻetau malanga he Sāpate. Ka ko e taitolo ʻosi. Ko ena, toʻo ʻetau kaveinga mei he kiʻi kupu lea ʻo pē, tupeʻi atu ā, fakamālō. Hiki hake homou nima. Hallelujah. Amen. Fakamālō ʻEiki, fakamālō ʻEiki. Tuku ho kakai kei ki ho huafa. Tupeʻi ʻa e fakamamahi. kiate au nima hao. Tuku ho kakai ke hiki ho huafa. Praise the Lord. Praise the Lord. Let all the people praise the Lord. Take off those heavy burdens. Lift up your holy hands. Let all the people praise the Lord. Fakamālō ʻEiki, fakamālō ʻEiki. Tuku ho kakai ke hiki ho huafa. Tuku pē ʻa e fakamamafa, hiki hake ho nima hao. Tuku ho kakai ke hiki ho huafa. Tamai, fakafetaʻi, ka ko e fakafetaʻi homau laumālie ʻi he efiafi ni. Tuʻunga pē he tauhi lelei mo e tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona fai ki heʻemau ngaahi moʻui, mo e mēmipa kotoa ʻo Pētelihema, mau toe aʻusia lelei mai e efiafi ko eni, mau lea fakataha pē mo e pēteliake, ko eni ʻa e ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova, ke mau fiefia, pea mau nēkeneka ai. Totonu ke mau nēkeneka he ʻoku fakahāhā e nima lelei ʻa e ʻAfiona he mēmipa kotoa pē ʻo Pētelihema. Neongo ʻoku ongo mai ʻoku ʻi ai e tokoto ʻi he mohenga e mamahi, ka ʻoku mau falala mautolu ki he ʻOtua ʻoku ne mafeia ʻa e meʻa kotoa pē. ʻEiki, he houa ko eni ʻoku ou manatua e moʻui ʻa Sela ki falemahaki, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo Nāsaleti, ʻoku mau tui fakataha ʻe ala mai e nima fai fakamoʻui ʻo fakamoʻui ʻa hoʻo kaunanga mei he faingataʻa ʻoku moʻua ai hono sino, pea fakavave ha taimi ke ne ʻatā mei he mohenga e mamahi. Pehē foki kia ʻAmelia, ʻoku ou lotu kiate koe ʻEiki, hoko mai e nima fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ki hoʻo kaunanga, fakamoʻui ia mei he faingataʻa ʻoku moʻua ai ʻa hono sino, ko e ʻuhinga ke vave ha taimi ke haʻu ki Saione, ke ʻoatu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. ʻOku ou lotu kiate koe ʻi he houa ko eni ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e folofola, ʻamanaki ke mau vahevahe pea mau fanongo ki ai ʻEiki. Tuku ia ke hoko ko e akonaki, tuku ia ke hoko ko e fakalotolahi, tuku ia ke hoko ko e takimuʻa ki heʻemau fononga ʻoku fai mei he uike ko eni ki he uike kahaʻu. Tāpuekina fakataha kimautolu mo e tokoni faifekau, mei he tokoni faifekau ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha ʻi he fale ʻo Pētelihema, ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ʻEiki. Mou kātaki ʻo sio hake ki loto. Ko e kakai ē mo e sea ʻoku fiemaʻu ke tau lotu, kole ki he ʻOtua ke fakafonu mai ʻetau sea. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuku pē ke u toe lau atu e folofola tatau, ʻikai ko e Sāpate kuo ʻosi, ko e Sāpate atu ki muʻa, taimi fakamuimui naʻa ku malanga ai kiate kimoutolu. Naʻa ku toʻo ia mei he tohi ʻa Hepelū vahe 12, veesi ʻuluaki mo hono ua. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻi he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi pehē, ke tau siʻaki foki ʻa e meʻa mamafa kotoa pē, mo e angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai, pea tau feleleʻi ʻi he fakakukafi ʻa e fakapuepue kuo tofi ʻi hotau ʻao. ʻO sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻA ia naʻa ne kātaki ʻa e pekia ʻi he ʻakau, mo ne taʻetokanga ki he fakamā, ko e meʻa ʻi he fiefia naʻe tuku ʻi hono ʻao. Pea kuo nofo eni ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻa ku ʻomai e fakakaukau ko eni kiate kitautolu. Tupeʻi ʻa e fakamamafa. Tukuange atu ʻa e ngaahi fakamamafa. ʻI heʻetau tauhi ki he ʻEiki, pea mo e pole ʻoku fai he tangata faʻu tohi ʻo Hepelū. Tupeʻi e fakamamafa. ʻĒmeni? Tuku atu e fakamamafa. Manatuʻi pē, ko e vahe 12 naʻa ku lau atu. Ka ʻi he vahe 11, neongo ʻoku teʻeki ke tau ako ki he tohi ʻa Hepelū, ʻiloʻi he tokotaha kotoa e veesi ʻuluaki. Ko e tui, ko e tuʻunga ia ʻo e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ki ai. ʻĒmeni? Pe ko e Evidence ʻo e meʻa ʻoku teʻeki ai ke tau sio tautolu ki ai. Fakamoʻoni ʻo e meʻa ʻoku teʻeki ai ke tau sio tautolu ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi ko ia ʻene fakamatalaʻi ʻa e tui. Veesi ʻuluaki. ʻI he ngaahi veesi mai leva ki loto, kapau naʻa mou manatu lelei, naʻe hanga leva he faʻu tohi ʻo Hepelū ʻo lisi mai ʻa e kau fefine mo e kau tangata ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko e kau māʻoniʻoni. Naʻa nau lele pē mo e tui, naʻa nau pukemaʻu pē ʻa e tui, ʻo aʻu ki he momeniti ko ē naʻa nau mate ai. Hangē ko ʻEpalahame, ko Sēkope, ko ʻAisake, haʻu kia Siosefa, Samiuela, ʻi ai kau fefine ai, ko Lēhapi, ngaahi faʻē ʻo ʻIsileli, Lesieli, ko Sela. Kātoa ia hono lisi mai e kakai he faʻu tohi ʻo Hepelū, ko e kakai ko eni, ko e kakai naʻa nau pukemaʻu pē tui ʻo aʻu ki he ʻaho mole ai ʻenau moʻui meiate kinautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kakai ko eni naʻa nau ʻaʻeva ʻi he tui. ʻĒmeni? Ko e kakai naʻe moʻui ʻi he tui. Pea aʻu pē ki heʻenau mate, naʻa nau mate pē, naʻa nau kei pukemaʻu pē ki he tui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi ko ia ʻoku hoko mai leva e faʻu tohi ki he ongo veesi ʻe ua ko eni naʻa ku toki lau atu mei he vahe 12. Praise the Lord. Praise the Lord. Tala mai leva he faʻu tohi, ʻi heʻetau maʻu e kau fakamoʻoni tokolahi pehē, ʻetau maʻu e kau kakai ko eni naʻe mate moʻui ʻi he tui. Hoko e kakai ia ko eni ko e kau fakamoʻoni. ʻĒmeni. ʻOku lau ki ai ko e kau ʻao ʻo e fakamoʻoni, nau hoko nautolu ia ko e ʻao ʻo e kau fakamoʻoni. Cloud of witness. ʻĒmeni? Nau foomu ʻe nautolu e cloud of witness pe ko e ʻao ʻo e kau fakamoʻoni ʻo nau kole mai, lele, fakaʻaiʻai mai, lele. Petelihema, lele ʻi he lele ʻo e tui kuo kotofa maʻa kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kakai kātoa ko eni, naʻa nau fakaʻosi, kuo ʻosi ʻenau kau ʻanautolu he lova. ʻĒmeni. Pea ʻoku nau fakaʻaiʻai mai kitautolu ke tau lele ʻa e lele ʻo e tui. Praise the Lord. Petelihema, ko e lele ʻo e tui, ko e ui ia maʻa e siasi he taʻu ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko eni hotau taʻu ke tau toʻo ai e fuka lele ʻi he tui, pea tau lele ke aʻu. ʻĒmeni? Ko eni hotau taimi. Ko e fuka ko ia naʻa nau lele ʻaki, ko e fuka ia kia tautolu Petelihema, he 2026, ke tau lele ʻi he siasi, ko e lele ʻo e lova ʻo e tui kuo kotofa ʻi hotau ʻao. Ka ke tau lava lele ke aʻu. Ka ke tau lava ke fakaʻosi ʻa e lele, pea tau pukemaʻu ki he tui. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamamafa ʻi loto ʻiate kitautolu. Fiemaʻu ia ke tupeʻi atu. Ko e ʻuhinga ka e ngaholo ʻetau lele, pe mamaʻo ʻetau lele, pe te tau aʻu ki he tepi. ʻĒmeni? ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamamafa ia ʻoku fiemaʻu ia ke tukuange. ʻOku kole mai pē ki ai ʻa e tangata faʻu tohi. Tupeʻi atu e ngaahi fakamamafa mo e ngaahi hia ʻoku mou moʻua ngofua ki ai. ʻĒmeni? Pea naʻa mou fanongo lelei ia. Pea naʻa ku tala atu leva ko e ʻuluaki fakamamafa ʻuluaki naʻa tau talanoa ki ai. Manatuʻi ha taha. Ko e manavahē. ʻĒmeni? Ko e fakamamafa ʻuluaki ia naʻa ku talanoa ai kiate kimoutolu ʻa e manavahē. He ko e manavahē, talamai ko e manavahē, fear paralyze us. ʻOku hanga ia ʻo fakavaivaiʻi kitautolu. Pe ko e hanga ʻe he manavahē ʻo fakatuʻumaʻu pē tautolu he meʻa pē ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻo tau tuʻumaʻu pē ai, pea ʻikai ke tau lava tautolu lele, pea ʻikai ke tau lava tautolu fakaʻosi e lele. ʻĒmeni. Pea naʻa ku ʻomai leva kiate kimoutolu, ko e solution pe ko e kī ki he manavahē, ko ʻetau fakaafeʻi mai e ʻOtua ki he ʻēlia ko ē ʻoku tau manavahē. Kapau ʻoku ke manavahē, hoʻo ʻai ke ke ʻalu ʻo fanongo ki he toketā, ke ʻatu e lipooti ʻa e toketā, fakaafeʻi mai e ʻOtua, ʻe ʻOtua, ʻamanaki ke u ʻalu ki he toketā. ʻOku ou kole ke ta ō mo koe. ʻĒmeni? Fakaafeʻi mai. Pea kapau ʻoku ke ilifia hoʻo tokoto ʻi falemahaki, naʻa ke mate toko taha pē ai. Fakaafeʻi mai ʻOtua. Fakaafeʻi mai ʻOtua, ʻe ʻOtua, ko au pē eni ʻoku ou toko taha, ka ʻoku ou fiemaʻu ke ke haʻu mai. ʻĒmeni? Pe ko e hā ha faingataʻa Kuo ne fakatupu ai ha manavahē ʻia koe, pea ke tuʻu maʻu koe ʻikai ke ke toe lele. Fakaafeʻi mai e ʻOtua ki ai. Ko e ʻuhinga ke ke lele mo e ʻOtua. ʻĒmeni? Manatuʻi talamai ʻe he folofola ko e hā? Lahi ange ʻiate ia ʻoku ʻiate koe, ʻiate ia ʻoku ʻi māmani. ʻĒmeni? Fakaafeʻi mai e ʻOtua, lele mo ia, ʻalu mo ia he meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia ai, mo e meʻa ʻoku ke manavahē ki ai. Ko hono ua. Ko e meʻa ko e taʻefakamolemole. ʻOku ʻikai te ke hanga koe ʻo fakatokangaʻi ʻa e mafasia ʻoku ʻiate koe, he lele ʻo e tui ʻoku tau fai, kapau ko ha taha koe ʻoku ʻikai te ke fai e meʻa ko e fakamolemole. ʻĒmeni? Ko e taha ia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nofo ʻi loto ʻiate kitautolu, ʻoku kau ia ko e fakamamafa ia ki heʻetau lele, ʻa e meʻa ko e taʻefakamolemole. ʻĒmeni? Unforgiveness. Praise the Lord. Te ne hanga ia ʻo fakamamafaʻi koe ʻi he lele ʻoku tau teu ke tau fai ʻi he taʻu ni. ʻOku ou tui, ko ʻetau aʻu mai ki he 2025, Petelihema. Tau aʻu mai ki he 2026, mei he 2025, naʻe ʻi ai pē taha naʻa ne hanga ʻo fakaʻitaʻi koe. Moʻoni ʻa Lona. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau haʻu mei he 2025 ki he 2026, naʻe ʻi ai pē taha naʻa ne tala ia e loi fakafekauʻaki mo koe. ʻI ai pē tokotaha naʻa ne hanga ia ʻo tala e kiʻi talanoa, ko moua pē, ka ko e aʻu mai ki he 2026 ia, hanga ia he 2025 ʻo tala ʻa e kiʻi secret pē ia ʻa moua pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEtau aʻu mai ki he 2026, ʻi ai pē tokotaha ia naʻa ne hanga pē ia ʻo lauʻi koe. ʻI ai pē tokotaha ia naʻa ke kole ange ke ne pukepuke ha meʻa, ka ʻikai ke ne lava ia ia. ʻĒmeni? ʻI ai tokotaha naʻa ke falala ki ai ʻi he 2025, ʻoku aʻu mai ki he 2026, ʻosi hoʻo toe falala koe. ʻIkai ke nau falalaʻanga nautolu. ʻĒmeni? ʻI ai pē tokotaha ia naʻa ne hanga ia ʻo tukuakiʻi koe he meʻa naʻe ʻikai pē te ke fai ia ʻe koe, ka naʻa nau tukuakiʻi ʻe nautolu, ka nau tala nautolu ko koe. ʻĒmeni? Pea heʻene aʻu mai ki he 2026, aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ke kei loto mamahi pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke kei ʻita pē, ke kei manatuʻi pē. Pea ko hoʻo nofo ko ē he taʻu ni, he taimi ni, ko hoʻo master ʻe moutolu ia ʻa e founga ke fai ʻaki e revenge. Ke nofo pē koe ʻo palapalani pē, siʻi, ʻofa mai ke u sio ki he tokotaha ko eni. Ke ʻosi palani ʻe koe ʻa e sound. ʻOua pē ke ke fanongo ki hono leʻo kata ha feituʻu, ʻosi manatuʻi ia ʻe koe e meʻa naʻa ne fai. Manatuʻi e ʻaho, manatuʻi e feituʻu naʻe hoko ai. ʻĒmeni? Kamata leva ke haʻu e ʻita ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIlonga pē kakai ia ko eni, te ke lue atu koe he sōpingi, nau lue mai ke afe koe tafaʻaki. Toi, ʻikai te ke fie lea koe kia kinautolu. Pea ko e kakai ko eni, kapau te ke fanongo koe ho tafaʻaki, nau talanoa nautolu fakafekauʻaki, masi, ko e tokotaha ko eni mau saiʻia ai mo e meʻa. Tuai e kemo tangi, ʻe mou sio mai ange. Naʻa mou ʻiloʻi ʻene meʻa naʻe fai. Ko e ʻuhinga he ko tautolu, ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻita ai pe te tau lavea ai, tau loto tautolu ke sound. ʻĒmeni? Ka ko ʻetau taʻefakamolemole, ʻoku ne hanga ia ʻo lokaʻi koe ki he feituʻu, pea mo e taimi ko ē ʻoku ke lolotonga ʻi ai. Pea heʻikai pē te ke toe lava koe ʻo mavahe mei ai. Kapau ko ha taha koe ʻoku ʻikai te ke fakamolemole, ʻoku ke kei nofo pē koe ia he 1998, kapau ko ia naʻe hoko ai ʻa e palopalema ke ke makatuʻunga ai haʻo loto mamahi pe te ke ʻita. ʻĒmeni. Taimi ko ē mau faʻa ō ki he Hillsong, ko e taha ʻa e case naʻa mau faʻa saiʻia ke mau ō ki ai, ko e tama ko John Bevere hono hingoa. Pea naʻe faʻu he tama ko eni ʻene tohi. Pea ko e tefitoʻi fakakaukau ʻi he tohi ko eni, ko e meʻatau mālohi taha ia ʻa e tēvolo he kuonga ni, ko e feingaʻi koe ke ke ʻita. Pea ʻoku ou moʻoni ia he lau ʻa e masiʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatokangaʻi ange Petelihema, ko e meʻatau mālohi taha ia ʻa e tēvolo he kuonga ni, ko e feingaʻi koe ke ke ʻita. Praise the Lord. Pea mou ʻilo ha meʻa ʻe fakatatau ki heʻene tohi, ko e ʻaho kotoa pē ke tuʻu hake ai, ʻoku fekauʻi ʻe Sētane ha taha ke fakaʻitaʻi koe. Mahalo pē ko ha kaungāngāue he ngāueʻanga. Mahalo pē ko ha taha ofi kiate koe he fāmili. Mahalo ko ha taha hao ngaahi kaungāmeʻa. Pe ko ha taha e mēmipa Petelihema. Tau ʻai moʻoni pē. Ka ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻoku fekauʻi ʻe Sētane ʻa e tokotaha, ko ʻene assignment ʻoku taha pē. Feingaʻi pē koe ke ke ʻita. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku ʻiloʻi ʻe he tēvolo, ko hoʻo ʻita pē, ko hoʻo tuʻu maʻu ai pē ia he feituʻu ko ē ʻoku ke ʻi ai. Amen? Ko hoʻo ʻita pē, ko hoʻo lokaʻi ia koe ki ho nofoʻanga mo e taimi pē ko ē ʻoku ke ʻi ai. ʻIkai te ke toe lava koe ʻo mavahe mei ai. Ko e meʻa ʻoku ʻilo ko ē ʻe he tēvolo, pea ko e meʻa ia ʻoku feinga ai pē he ʻaho ki he ʻaho ke fakaʻitaʻi ʻa e kau Kalisitiane. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko e ʻuhinga ko tautolu faʻahinga tangata, ʻoku ʻikai ke fakanatula pē kia tautolu haʻatau fanongo ki hano fakaʻitaʻi kitautolu, pea tau lotu ki he ʻOtua. Praise the Lord. Thank you, Jesus. He make me angry. Thank you, Lord. ʻOku ʻikai ko hotau natula ia. Moʻoni? ʻOku ʻikai ke fakanatula kia kitautolu ke tau fakamolemole vave ʻaupito he taimi pē ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pe te tau fakalelei mo e tokotaha ʻoku tau loto mamahi ai pe ko hotau fili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi pē ʻoku tau ʻita ai, ko ʻene kamata ia ʻetau palani ʻe tautolu ha meʻa ke tau sauniʻi ai ʻa e meʻa ʻoku tau loto mamahi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. We want to get even. Haleluia. He ko e kakai ko ē ʻoku lavea, ko nautolu pē ʻoku toe fakalavea. Amen? Ko e kakai ko ē ʻoku nau lavea, ko nautolu pē ʻoku toe lahi taha pe vave taha ʻenau fakalaveaʻi ha taha kehe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA ia ko e palopalema, kapau he ʻikai te ke fakamolemole, hangē ko ʻeku lau, ʻoku hangē ʻoku lokaʻi koe ia ki he feituʻu ko ē, mo e taimi ko ē naʻe hoko ai ʻa hono fakamamahiʻi koe. Amen? Pea ke tuʻu maʻu ai pē koe. ʻE ʻalu ʻa māmani ia heʻenau ngaahi ʻulungaanga ʻanautolu mo ʻenau ngaahi meʻa ʻe fai, te ke tuʻutuʻu maʻu pē koe hoʻo ʻita. He ʻoku ke nofo maʻu pē koe fakaʻamu ki ha taimi ke ke hanga ai ʻo sauni. Ko e meʻa ia ʻoku ou pehē ai, ko e unforgiveness, ko e taha ia e ngaahi fakamamafa. Ko e taʻefakamolemole, ko e taha ia e ngaahi fakamamafa ʻoku tau ʻalu holo mo tautolu mo ia. Pea ʻikai ke tau lava tautolu ʻo lele ʻi he lova ʻo e tui, kapau ʻoku tau taʻefakamolemole. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou ʻilo he taʻu ni, ʻoku ʻi ai e lova kuo ui kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua. Petelihema, kuo ui kitautolu ki he lova ʻo e tui. Praise the Lord. Kuo ui kitautolu ke tau talangofua ki he finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he taʻu ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e vīsone maʻa Petelihema he taʻu ni. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau aʻu ki he vīsone ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka heʻikai pē ke tau lava tautolu ʻo aʻu ki ai, kapau ʻoku nofo ʻi ho loto ʻa e meʻa ko e taʻefakamolemole. Petelihema, ko e meʻa ia ʻoku toutou fakamanatu mai ai ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola. Fakamolemole. Fiemaʻu ke mou fakamolemole. Tau lau fakataha mai e lotu ko ē, lotu ko ē ʻa e Lord's Prayer. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo ʻi māmani, hangē ko ia ʻi he langi, pea pehē foki. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai fakaʻaho. Fiemaʻu ke tau fakamolemole. Amen? Fiemaʻu ke tau fakamolemole. Manatuʻi e taimi ko ē naʻe haʻu ʻa Pita kia Sīsū, ʻE Sīsū, te mau fakamolemole tuʻo fiha homau fili? Tuʻo fitu? Fakakaukau ʻa Pita ko e tuʻo fitu. Ko e hā e tali ʻa Sīsū? Liunga ʻaki e 70. Amen? Fiemaʻu ke tau fakamolemole. ʻO aʻu, manatuʻi e kolosi, taimi ko ē naʻe ʻi he kolosi ʻa Sīsū, Naʻa ne kole, ʻE Tamai, fakamolemoleʻi muʻa kinautolu he ʻikai ke nau hanga ʻo ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. ʻĒmeni? ʻI he malanga he moʻunga, ʻuluaki fakalelei mo ho fili, kimuʻa pea ke toki haʻu ʻo fai ho feilaulau. Pea ka ke haʻu mo ho feilaulau, ka ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku ʻita atu ha taha kia koe, tuku hoʻo meʻa feilaulau, ʻalu ʻo fakalelei. Praise the Lord. ʻI he taimi ki he taimi ʻi heʻetau folofola, ko e akonaki ai pē pe ko e kole mai ʻa e ʻOtua, mou fakamolemole. He ʻoku mou ʻilo hono ʻuhinga, ʻoku ʻai mahino pē ʻe Sīsū he ʻosi e talanoa fakatātā. Kapau heʻikai te mou fakamolemoleʻi homou fili, ʻe hā? Heʻikai te u fakamolemoleʻi au kimoutolu. Haleluia. Kapau heʻikai te ke fakamolemoleʻi ho fili, kapau heʻikai te ke fakamolemoleʻi e tokotaha ʻoku ne fakaʻitaʻi koe, heʻikai te u hanga, totonu pē meʻa ʻa Sīsū. Heʻikai te u hanga ʻe au ʻo fakamolemoleʻi kimoutolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hepelū vahe 12 veesi 15, ʻoku ʻi ai e kiʻi kupuʻi lea ko eni. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻi loto, mo ʻetau unforgiveness, ʻoku hangē ia ha aka kona. Ko hoʻo taʻefakamolemole ʻoku hangē ia ha aka kona. Bitter root ʻi ho loto. Pea ʻoku mou ʻilo e aka kona ko ia, ʻia koe, ko hai ʻe mate? Ko koe. Ko e nofo ko ia e aka kona ʻo e taʻefakamolemole, pe ko e taʻefakalelei ʻia koe, ko koe ʻe kona ai. Ko koe ʻe mate ai. ʻĒmeni? Naʻa ku manatuʻi ʻemau ō atu ki he malanga ko ē he Hillsong, ko T.D. Jakes. ʻOku hangē taʻefakamolemole, ko hoʻo inu ʻe koe ʻa e poison pe ko e meʻa ʻoku kona, ka ke fakakaukau ko ho fili ko ia ʻe mate. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fiemaʻu ke tau fakalelei vave mo hotau fili. Fiemaʻu ke tau fakamolemoleʻi ʻa kinautolu ʻoku nau hanga ʻo fakaʻitaʻi kitautolu. ʻĒmeni? ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga atu, ko e fakamolemole ia ʻe sai pē ia kia koe. Ko hoʻo taʻefakamolemole, ʻe kovi pē ia kia koe. Ka kapau te ke fakamolemole, ʻoku sai ʻaupito pē ia kia koe. Ka ko hoʻo taʻefakamolemole, ko koe pē ia ʻoku kovi ki ai. ʻĒmeni? He te u palōmesi atu kia kimoutolu. Ko e peseti ʻe 50 ʻo e meʻa ko ē naʻa ke loto mamahi ai, ʻikai ke toe manatuʻi ia he tokotaha ko ē naʻa ne fai atu kia koe ʻa e meʻa naʻa ke mamahi ai. Praise the Lord. Pea ko e peseti ʻe 50, ko ʻenau nautolu ia mo ʻenau moʻui, ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu naʻa nau hanga ʻo fakaʻitaʻi koe. Ko ia ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito Petelihema. Ka fakaʻitaʻi koe ha taha, pe fakamamahiʻi koe ha taha, fiemaʻu ke ke fakamolemole, pe te ke fakalelei vave mo kinautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Heʻikai pē ke toe ʻi ai ha founga ʻe vave ai ʻetau fakamolemoleʻi hotau fili, ka ko ʻetau hanga ʻo lotuʻi kinautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Heʻikai pē toe ʻi ai ha founga ʻe vave ai ʻetau, ʻe te ke lava fēfē ke ke lotu maʻa ho fili, pea ke toe fehiʻa he taimi tatau, pe te ke kei ʻita he taimi tatau. Neongo ʻete ʻita, neongo ʻete fehiʻa, ko ʻete haʻu pē ko ē ke te lotu maʻa kinautolu, ʻosi e meʻa kotoa ai. ʻOku pehē koā pe ʻikai ʻa Petelihema? Lotu maʻa kinautolu. Lotu maʻa ʻenau fānau, kapau ko ha ongo mātuʻa. ʻĒmeni. Heʻikai pē ke toe ʻi ai ha founga vave taha ʻetau fakamolemoleʻi hotau fili, pe ko ʻetau fakalelei vave mo hotau fili, ka ko ʻetau manatua kinautolu he lotu. He ko ʻetau lotu pē maʻa kinautolu, ʻoku haʻu ai pē mo e fiemālie ʻi hotau loto. Petelihema, tuku ke u fakamanatu atu kia kimoutolu. Ko e taʻefakamolemole, unforgiveness, is a heavy load. Ko e taha ia e ngaahi fakamamafa, fiemaʻu ia ke tupeʻi meia tautolu. Kae lava ke tau aʻu he lova kuo tofa ʻi hotau ʻao. ʻĒmeni. ʻI ai pē mo e ngaahi kaungāmeʻa ia ʻe niʻihi. Nau hoko nautolu ko e fakamamafa ki heʻetau lelei. ʻĒmeni. ʻI ai pē hotau ngaahi kaungāmeʻa. Nau saiʻia pē nautolu ke taki kitautolu ki ki he hala ʻoku nau saiʻia ai nautolu, pea mole ai ʻetau focus heʻetau leini, ka tau ʻalu tautolu ia ʻia nautolu. ʻOku ʻi ai mo e addiction tau faʻa moʻua ai, ʻoku hoko ia ko e fakamamafa kiate kitautolu. Petelihema, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, kapau ʻoku ke moʻua ʻi ha addiction, fakaafeʻi e ʻOtua ki he addiction ko ia. ʻĒmeni? Ka ʻoku ʻi ai haʻo kaungāmeʻa, ʻoku ne hanga ia ʻo taki koe ke ke mamaʻo mei he leini ʻoku ke lele ai he lova ʻo e tui kuo ui kitautolu ki ai, ʻoku lava pē ke ke tukuange ho kaungāmeʻa kae ngaholo hoʻo lele. ʻĒmeni? Tukuange ʻa e ngaahi fakamamafa. Ko e ʻuhinga ka tau aʻu ki he lova, talamai, kuo kotofa ʻi hotau ʻao. Pea hā? ʻIlo ʻetau lava ko ē ʻo tupeʻi e ngaahi fakamamafa, mo e ngaahi angahala ko ē ʻoku tau moʻua ngofua ai, mo e ngaahi addiction, mo e ngaahi friend ʻoku nau hanga ʻo taki kitautolu ke tau hē mo hotau hala, pea talamai leva he tangata faʻu tohi ʻo Hepelū, pea lele pē ʻo sio pē kia Sīsū ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻĒmeni? Ko e meʻa ē te tau aʻu ai ki he leini, ko ʻetau tupeʻi ʻetau fakamamafa, pea takitaha lele pē hono leini, ʻo sio pē kia Sīsū. He kapau naʻa ke fanongo lelei, kuo ʻosi e lele ia ʻa Sīsū, pea ʻoku ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu ia ʻo ʻene Tamai ʻi hēvani. Ko e ʻuhinga kuo ʻosi hono lele. ʻOku ou tala atu, kapau te ke lavaʻi e lova ʻo e tui kuo ui kitautolu ki ai he taʻu ni, Petelihema, ʻoku tatali mai ʻa e pale ke ke maʻu. ʻI heni, ko e mētali, pe ko e hā e kiʻi kahoa ʻoku ʻoatu ki he kau finish ko ē ʻa e lova. ʻI hēvani, ko e tautuʻanga he tafaʻaki hoʻo Tamai, pe ko hoʻo nofo ki he fale ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu mai. Ko ʻetau pale ia ʻatautolu ko ē heʻetau kātaki. Pea mou ʻilo, ko e taimi ʻoku tau hoko ai ki ai, ʻikai ko e ngata pē ia. ʻOku tau hoko ko e kau fakamoʻoni. Ko e ʻao e kau fakamoʻoni kia kinautolu kei toe heni, ke fakaʻaiʻai nautolu, lele ke aʻu. ʻĒmeni? ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko ʻemau fanongo ki hoʻo folofola he efiafi ni. ʻEiki, ka ʻoku kei ʻi ai ha tālaʻa homau loto ki ha taha, ka ʻoku kei ʻi ai ha ʻita ʻi homau loto ki ha taha, ko ʻeku lotu ia ʻi he taimi ko eni, ʻEiki, ke mau tangutu lelei muʻa pea mau fakaafeʻi koe ki he meʻa ʻoku mau loto mamahi ai. Mau lotu maʻa e tokotaha ko ia ʻoku mau loto mamahi ai. Tuku ke mau lava ʻo tāpuakiʻi e tokotaha ko ia ʻoku mau loto mamahi ki ai. Pea mau fakaleleiʻi vave mo homau fili. Ko e ʻuhinga ko e pale kuo ke teuteu maʻa kimautolu, ʻo kapau te mau lavaʻi lelei ʻa e lova kuo ke tofa ʻi homau ʻao. Pea ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe, ko e folofola he ʻaho ni, ke pehē hoʻo tāpuekina kimautolu mei he tokoni faifekau ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha Petelihema. Ke hoko e folofola ko eni ko e kaveinga, ko e kāpasa, ko e maama, ko e huluhulu ki he fononga ʻoku mau fai, kae ʻoleva ke mau toe foki mai ke mau sio ki hoʻo folofola. Tāpuekina kimautolu, ʻamanaki ke fai ʻemau ako hiva, ʻEiki, mau lotu, tuku ke fai ʻemau ako hiva he laumālie pē taha, loto taha, ko e ʻuhinga ke ke langilangiʻia ʻi homau leʻo, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Mou fakaongoongo mai kia kinautolu ʻoku tataki ʻetau hiva. Tau kiʻi ako hiva, taimi nounou pē, naʻe ako hiva pē ʻa e siasi ko ē, ʻe toki fai talanoa. Ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu heʻetau palesiteni ke haʻu ʻo ʻoange ha kiʻi hafe houa he uike kahaʻu maʻana. Pea ka meʻa pē te tau ako hiva pē heni, pea tau toe ako hiva pē he uike kahaʻu. Ka tau toki fakatahataha mo ʻEpeli, mo honau siasi, ʻi he uike ko ē ʻe hoko mai, kae tuku ke haʻu e palesiteni, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku tokanga mai ai ki he siasi, kia tautolu pē. Pea tau toki sio ki ha taimi ke tau toki fakatahataha mo nautolu. Ka te nau ako hiva pē hē, ka te tau ako hiva pē hē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻēmeni. Mou fakaongoongo mai kia kinautolu ʻoku ʻai ʻetau hiva. Tau kiʻi ako hiva ʻoku vave ʻaupito, fanongo ʻetau hiva ʻoku vave ʻaupito. Fonu mai, kakai fefine. Kakai tangata.